Ada insiden pengeroyokan, hidup ataupun mati. Saya diperlakukan kayak dipukul babi itu. Apabila meuhana meurumpok ngon lôn, taulang bahasa Aceh, nyan moto kuphok. Peue urosan kah? Peue na peureulée meulhö? Oh, tak meulhö. Boeing sebahagian daripada GAM. Munawar Yusuf juga ureuëng nyoe sebahagian daripada GAM. Beuneuteupeu ureuëng nyoe meuhana roh preman nyan han ék tagulingkan nyan Anwar Idris nyan ngon Amiruddin. Di belakang Boeing ada orang yang memanas-manaskan, mengompori, maksud jih, dan membiayai. Yang pertama begini, ini persoalan sebenarnya persoalan Musrenbang, di akhir Musrenbang. Di akhir Musrenbang, Ketua DPR menyinggung sedikit menyangkut Al-Muslim. Menurut saya sangat wajar, karena Al-Muslim itu adalah milik masyarakat Peusangan. Jadi kebetulan waktu Musrenbang itu semua kecil-kecil berkumpul. Sebelum itu, Ketua DPR selaku waktu itu pembina di Yayasan Al-Muslim menyinggung menyangkut dengan keresahan keuchik-keuchik. Ada oknum-oknum yang mengatasnamakan Yayasan Al-Muslim menyuruh tanda tangan kembali. Sedangkan awal sudah keuchik-keuchik sudah menandatangani waktu musyawarah. Ini disuruh tanda tangan kembali dengan modusnya tidak jelas karena kop surat di atasnya tidak dikasih nampak. Jadi keuchik melapor. Sesudah melapor ke kami, pada tanggal 24, kami juga sempat membuat surat kepada Polres bahwasanya ada oknum-oknum yang menyuruh tanda tangani keuchik kembali. Sedangkan keuchik menjadi resah. Kita minta bantuan dari Polres untuk mengantisipasi hal-hal demikian supaya jangan ada keresahan di kepala desa. Jadi menyangkut dengan hari musyawarah, hari Musrenbang itu, sesudah musyawarah datanglah Boeing, karena dalam terakhir pidato Ketua DPR menyinggung dengan Boeing. Ada oknum dan misalnya kayak Boeing dan keuchik Payak Abu menandatangani kembali surat yang dibawakan oleh orang-orang itu tersebut. Jadi, waktu itu rapat di aula, ialah di kantor camat sudah selesai. Datang Boeing, "Mana ketua? Kenapa membawa-bawa nama saya?" Kebetulan waktu itu ada Maideh. Apabila si ketua ini tidak jumpa dengan saya, nanti mobil ini akan saya, gimana lah, saya pecahkan kacanya lah istilahnya. Nah, dalam bahasa jih lagée nyan. Apabila meuhana meurumpok ngon lôn, taulang bahasa Aceh, nyan moto kuphok. Jadi lheueh acara, jaklah bak Osian sekitar poh 3. Trok bak Osian, Rusidi telepon lôn. "Pat Teungku Munawar?" "Lôn na di kawasan." "Peue neujak keunoe tajép kupi." Jadi waktu itu Cilangit sidroe, ketua DPR sidroe. Jadi trok lôn, lôn jak ngon Hambali Rektor, ngon Pak Hambali Rektor. Jadi setelah duek-duek inan, trok lah inan trok Raja. Alian trok Amus, alian trok Keuchik Keudè, alian trok Tokedin Bugak ketua PNA, alian na Maideh. Jadi teungoh kamoe bincang-bincang inan bak meja nyan, kira na sikureueng droe ureuëng di meja panyang nyan, tiba-tiba Boeing menelpon Maideh. Maideh duduk di sampéng lôn. Bak telepon bak ideh, pat si Rusidi. Na di teumpat. Peureulée meurumpok siat. Meunyoe meurumpok, meunyoe peureulée meurumpok, ajak ju keunoe bak Osian. Nyoe pat teungoh kamoe duek. Kira-kira berselang 10 menit, datanglah Boeing. Duduk di samping saya. Ha, duduk samping lôn. Boeing langsung salam-salam kepada nyan mandum lah. Ha, alian duek paih samping lôn. Dalam kira-kira 2 menit ke depan, Boeing langsung bicara dengan Rusdi. Dalam pembicaraan lôn yang bisa lôn kutip, pertama, Boeing menanyakan kepada Rusdi, "Peue kah ka singgung-singgung nan lôn bak bunoe, bak Musrembang bunoe?" Kheun Rusdi, "Lôn kon lôn singgung nan droeneuh Bang Boeing, cuma lôn peugah bunoe na oknum-oknum kira-kira nyang meujak peuteken keuchik, sehingga keuchik menjadi resak." Seuôt lah Teungku Boeing, "Nyan awak kah nyan hana legal." Nah, hana ipeugah meunoe, peugah meudeh, tetap hana legal. Jadi, kheun terakhir Rusdi Silangit, apabila hana legal, dokumen dari awal musyawarah mandum na bak kamoe. Coba kabaca eunteuk. Kalian dihôi Pak Muklis. Pak Muklis, jok dokumen nyan saboh keu si Boeing, supaya mangat dibaca. Bék gadoh ipeugah hana legal. Jadi, seuleubut roh tamupake sabe keudroe-droe teuh. Ya, meunan bahasa jih. Dalam bahasa hana legal, lôn beudôh lah. Beudôh. Juga Boeing beudôh. Boeing lheueh na beudôh, lheueh na beudôh. Beudôh sang. Hai Boeing, posisi peue kah uroe nyoe jak tanyong nyan legal hana legal? Posisi peue kah? Di Al Muslim. Di Al Muslim. Peue urusan kah? Peue na peureulée meulhö? Oh, tak meulhö. Nyang meunan lah bahasa jih. Jadi, keubeutulan lôn keubiasaan lôn, watée roh lôn khok meja bacut. Dalam bak lôn khok meja nyan bacut, rupanya awak-awak nyoe nyan hana lôn teupeu lôn na peusoalan laén. Langsong kutupak keuteupuk uju. Pak keuteupuk uju, kupang keuteupuk meunan. Akhirnya nyang lôn eu, si Boeing dilerai oleh Maide. Digapit sampai keudeh u luwa Osian. Ya po, bék lé, bék lé, kaseb, kaseb lah, meulerai. Soe nyang poh, soe nyang lôn hana jeulaih. Nah, ban. Jadi, bék ijak peugah uroe nyoe, nyang peureulée lôn peugah lôn ulang, ijak peugah ureuëng Yayasan Al Muslim jak keroyok jih. Meunyoe ureuëng ubé pijét nyan, nyan hana payah takeroyok, Syekh Munawar Yusuf sidroe. Hana payah peugah keroyok. Nyan ban. Ka lôn tuoh that jih, ka lôn turi jih. Nah, jadi hana payah keroyok, meusti takeroyok. Tapi lôn hana sapeue-sapeue, lôn anggap nyan syedara geutanyoe. Lôn uroe nyoe ureuëng PA. Lôn uroe nyoe lôn ék DPR, peue leupah hana leupah rot PA. Jadi lôn anggap nyan sahabat lôn. Maka jih lôn hana lôn apa-apain gobnyan, hana sapeue-sapeue pih. Awak nyoe nyan hana lôn deungoe peue na peusoalan. Nyan ban. Jadi nyang peureulée lôn peugah, peungurus yayasan nyan hana urusan jak keroyok gobnyan. Nyan ban hana urusan. Jadi meunyoe bahasa-bahasa na peugah keroyok nyan kon. Nah, haba pakon lôn teupeu porsi lôn sampéng nyan. Lôn mantong sendiri hana lôn tusoe pih. Jadi óh lheueh nyan, lheueh na lagée nyan, kira-kira 1 hari lah berselang kamoe, karena na bahasa-bahasa sumbang yang menyatakan pengurus yayasan mengeroyok Boeing, maka jih kamoe duek jumpa pers dengan wartawan-wartawan. Kebetulan na di antara nyan na hadir, nyan ureuëng nyang jih nyan lah, nyang tahu persis persoalan Boeing. Ditanyong lah lé wartawan, "Droen peue urusan, kira-kira na roh poh Boeing?" "Na," geuseuôt. "Ilôn ka siap. Ka barô kon ka lôn preh geuh. Na masalah péng lôn 12 juta." Maka jih watée nyan ilôn, watée bak poh nyan sekali na roh reupah tah lah. Pike na péng lam tah. Ha, meunan kan? Jadi bahasa jih meunan. Ka ilôn urusan péng lôn 12 juta na ibayeue. Lheueh nyan na ipeubloe-peubloe leumo dum nyan ata ureuëng nyoe lah, ata ureuëng keulompok kamoe. GAM lah lôn peugah laju, hana ijok péng keu kamoe. Hal nyan na ipeubloe buet, na peutuboh-tuboh, hana ijok péng keu kamoe. Nyang ka trép di kamoe, kamoe preh. Nyang meunan keuh keubeutulan paih uroe nyan hana sangka-sangka, ka trok i Boeing. Nyan ban. Jadi ka pane na meuyak tanyong sapeue teuma. Oh, miseue uroe nyoe salah, hai peugah jih ka keusalah. Ha, jadi nyang peureulée tapeugah nyoe, yayasan nyoe hana teulibat masalah pemukulan. Apalagi Munawar Yusuf. Boeing sebahagian daripada GAM. Munawar Yusuf juga uroe nyoe sebahagian daripada GAM. Jadi hana mungken lôn luwak khianati lawan ngon lôn nyan. Apalagi menyangkut dengan bunoe Rusdi. Yak meudawa-dawa lôn, yak meudawa dikeue lôn, yak meudawa ngon Rusdi. Lôn ék darah cit. Uroe nyoe si Rusdi ketua pembina. Taakui hana taakui jih pilihan masyarakat uroe nyoe. Musyawarah. Ilôn meunan cit. Jadi Rusdi lôn, lôn Rusdi. Maka jih ék darah cit. Ya, tapi memang masalah pemukulan hana trok keunan nyoe, hana lom tatempuh tingkat nyan. Meunyoe ukuran ubé si Boeing nyan, tajak keroyok, inan jih maté jih. Nyan nyang peureulée tapeugah. Berarti kita nggak terlibat. Hana terlibat sapeue nyoe, hana meudosa pih. Berarti pemukulan ini karena ada sentimen. Ada sentimen pribadi yang lain. Jadi jangan dikait-kaitkan dengan pengurus Al-Muslim. Pengurus Al-Muslim walaupun dipeugah lé sebahagian peugah, dipeugah preman tapi kon. Beuneuteupeu nyoe meuhana roh preman nyang han ék tagulingkan nyan Anwar Idris nyan. Ngon Amiruddin, ka meukrak, adak bak mé kamoe kheun payah taba doser. Maka jih pakai preman-preman. Ha. Jadi, apabila nyoe hana selesai, nanti Munawar Yusuf kelawan ngon Anwar Idris. Ngon Amiruddin. Nyan, nyan. Terkait ini dilaporkan, kiban tanggapan nyoe? Ka laporkan, ho lôn galak aju kulaporkan. Polisi tetap, aparat tetap di pihak yang benar. Hana adeng blah salah. Menyangkut dengan nyan harapan nyoe, kita harapkan di Yayasan Al-Muslim nyoe karena juga pengurus baru nyoe adalah masyarakat yang pilih, harapkan kedamaian. Nah, damai itu indah, nyan bahasa jih. Damai itu indah. Jadi, peue mantong persoalan hana mungkin tidak bisa kita selesaikan. Pasti akan selesai, tapi butuh waktu memang. Kamoe hana peureulée universitas nyoe untuk anco, dan hana peureulée yayasan nyoe reuloh, karena di bawah yayasan nyoe ada tiga lembaga, IAI, Universitas Muslim, dan pesantren. Dan masyarakat Peusangan mengharapkan kepada kamoe supaya menyangkut dengan legalitas nyoe cepat selesai. Nah, cuma ada pihak-pihak kira-kira yang sangat berat melepaskan Al-Muslim nyoe. Ada apa? Sedangkan ureuëng nyan sudah punya universitas sendiri. Kenapa mesti nyoe? Sampai mau berkorban, korban uang segala macam, membentuk ini, membentuk itu, mengeluarkan uang. Ha, jadi harapan, bék lé geujak peupah ureuëng. Geujak peugah pertanggungjawaban. Hana nyan. Meunyoe pertanggungjawaban di depan kamoe baroesa. Pertanggungjawaban ju ngon masyarakat. Peue nyang payah aplikasi surat tadi aju péng 200 ribée, 300 ribée untuk jak peugah pertanggungjawaban. Nyan sulit. Jadi nyan, na di belakang Boeing ada orang yang memanas-manaskan, mengompori, maksud jih, dan membiayai, lheueh mengompori, membiayai lom. Ameudeh mungkin ka dingin. Kamoe uroe nyan, óh lheueh pelantikan, kamoe pernah bicara dengan Prof Hasballah Sani di Banda Aceh, Ketua LDT 13 Aceh. Faisal Hasballah. Faisal Rani. Faisal Rani. Beliau memberikan pesan kepada kami supaya masalah ini di-cooling down. Kamoe siap. Supaya ke depan harapan bék na masalah-masalah dengan universitas. Tapi di dalam cooling down, cooling down nyan, ureuëng nyan kon geu-cooling down, geu-cooling ma. Nah, bang, geubentuk tim, geupeugah masalah. Nyoe untông gulai gisa ateueh Anwar Idris. Ha, tapi apabila memang enteuk nyoe hana selesai, keuchik mungkin akan gisa keu bak DPR RI nyan.